dolo ta palakpa tunggan lan tu tumampata ta massambayang. Ambe' Puang Matua dao suruga, melambi' totemo rampomokan sa'bu' tu sanga madatummi, belanna iatu mamasemi sia pa'kaboro'mi, pa'ronno'mi, tontong bangmi papayan lako kami sola nasangkan. Ma'dinomokan rampo mipasipulung inde te lu ba'ba masussa, belanna ba'tu pira-pirapa tu sara' la kiangkaran lan te allo iate. Mintu' tu sara' la kiangkaran allo iate, o Puang, mangandokan mati' olo mala'bi'mi, misisolangkan Yesu Kristus, kini massambayang mangando mati' olo mala'bi'mi. Amin. Sampang. Itu lettera latihan. Iya. Pagi, Maci. Iya. Iya, boleh nunggu. Ini bagian dalam tuh. Api. Api, ya. Api. Sini, sini, Mi. Pertama itu pokoknya anu, dari lama pia. Pitu. Sudah, Bre. Iya, tu porong masuk. Pa'raran, guys. Iya. Ada pa'raran, guys. Ande Jong. Dia bisa apa nggak satu masuk ko? Iya. Baca kita. Iya. Kami. Kami. Bisa mo mitoe-toe, bisa mo mitoe-toe dolo, nasaba' sipi ke lagi iami. Iyo, toe, toe bami. Toe bami, saba' iami la nasang iya do. Iyo. Pira walanta, bosku? Pira walanta? Belajarkan toi, belajarkan toi. Saba' lu ba'ba sukku' te, da'mo mipatama nasangi mai. Iya, tabe' lako mala'bi'ta sola nasang. Tamane patarru'i tu diona sara' lan attu totemo. Melo ta tontong palaku pa'tunduan langngan To Tumampata. Ta massambayang. Lan te ma'tangnga allo totemo Puang, tontong mangkan rampo tukku mennolo sia tontong ma'kurre sumanga' mati' olo mala'bi'mi. Tumba iatu diona mamasemi, kaboro'mi sia pa'tunduanmi, tontong mipalempan lako kami massola nasang. La'biraka lako kami te taummi tu ma'din ma'joren lan te lu ba'ba attu totemo. Mitunduikan, o Puang, misisolangkan, angki ma'din rampo salama' tama te inan. Sisola te mintu' rapu, anak, ampo, lu umpatarru'i diona sara' lan te allo totemo. Na kitiro sola nasang, o Puang, to kumua lanmo lu ba'ba te pira-pira bungarangka'na te mai anak-anak ampo. Mintu'na te Puang kipatongan kikanassai kumua pa'kamaseammi sia pa'kaboro'mi tu mipapayan lako te mai anak-anak sia ampo. Ullendu'i te mai ma'rupa-rupa sara' pengkarangan tu naangkaran, anna ma'din untarima marampa'i tu mai bua-bua malapu'na. Na mintu'na to Puang kipatongan kumua la mendadi tanda bali'na, tanda kurre sumanga'na te mai anak-anak ampo lako te torroan tomatuangki. Kikurre sumanga' to kumua ma'din naparandan te mai anak-anak ampo tu mintu'na te, belanna kamu tu umpassakkei lan lu ma'rupa-rupa sara' pengkaranganna. Denopa, o Puang, iate bungarangka'na te mai anak-anak ampo tontong la dipake melo lan te sara' palumpunan batang rabuk. Kipanganduan te mai anak-anak, o Puang, ampo, kumua denopa na tontong matoto' massola nasangi, la'biraka kumua la tontong matoto' la umpatarru'i tu diona sara' palumpunan batang rabuk lan te pirang-pirang allo la kitingayo lako. Ambe' mamase lan suruga, lan te attu totemo kitontong umpanganduanni iate mai mintu' rapu tu pakala ma'joren. Denopa na tontong duka matoto' massola nasangi lan umpatarru'i sia unnangkaranni tu diona sara' lan te lu ba'ba. Ambe' masokan liu kaboro' lan kadatuan suruga, mintu'na te kisorong menggaronto' lan sanganna Puang Matua Ambe', Puang Yesu Anak Tungga'na, na Puang Penaa Masallo'. Amin. Kurre sumanga'. Kupakemi Sarita sola la tong boko tu tedong. Den siaraka tu sarong? Saba' sukku' tu dinii inde to lao lako la ma'paliling, la disinggi inde baba lu baba terong, tamale-male ma'paliling sau'. Tasule kumande. Lako sangmaleku tu mangka didullu tu daun gora-gora tongkon, maiki benna panatai. Bunga kadangku, la kukua salama' sitammu mali', paiman sidupa kaboro', masakke sibayo lindo. Tontong passakkena Puang lako batang ri kaleta, rapakna to kaubanan dio tondon to batangta. Paria tannun lako batang ri kaleta, pasembe talikuran dio tondon to batangta. Anta ma'din rampo tang titolo lentek tutun tang tiesso kambutu' naulang ada'na nene' panda to dipotau bunga. Apa to kumua tabe' kupaurung petimba bulana rokko timban tingayo makaraengna. Te mai to sikambi aluk mellao langi' to sisalaran losson turun di Batara, aluk tapentionganni dao te kuli'na padang sangka' tapellalundunni dao te ma'lipu mangkai tariki. To tang mekataka, tang mekaboyo umpatale ambun sukaran alukna Puang, unnamboran pida masak kareba kaparannuan. Sa'buran Tuang Pandita sisola mintu' majelis gereja, pastor sisola mintu' pengantar, ustad, alim ulama, sia mintu' pete aluk tu rampo kukua tabe'. Torroan to ma'parenta, lalanna te tondok, la tiumbana dio mai pira-pira ba'bana lembang, kukua tabe'. Makalima'na mekatabe'na rokko rian bulanna. Angganna te mai barana ma'kuli' pindan angga rara ma'dolo bambalu. To ditumpu mataeranna dikalapa ampang bulanna ke bendanni dandanan sangka'. Ke tunannangi pananda bisara susi te ma'allo totemo. Torroan ambe', torroan indo', makalima'na lako kamu mintu' massola nasang, tae' komi kupaselanna rinding kupaleko'na manangnga. Manguilala dori tiang pano to dori lakan, manguilala landirang ri pano to landirang tea. Manguilala buntu sesean pano to dilindo tau, manguilala padang dibamba, mangissan daenanna to didolo dipotau bunga. Tialangkan pakomai layang kaluppini pako rampo dio ko bokoku toppo dao ko ulungku. Dao randan beluakku ilang kolengko dililaku, ilang sumbung di baratuku. Angku langngan ma'gamara pindan angku endek messa'da bombongan lan te pasa'na tedong tammuanna karambau. Taue, taue, taue. Anggammi to tama solo, to tama tuka, to tiumba matallo matampu'. To butu ulunna salu tiparitikna minanga lambe. Tedong dao langi', kanae dao lisunna Batara. Tedong manoka unnola eran di langi' mengkailing umpolambanan enda' di Batara. Mellao dio randanna langi' to dio siamma'na lelean uran. La kulambi'mo sampa'na inde tedong pangandona to merrapu tallang kumua denno upa' natumengka situru' passakkena Puang. Iko balian. Digente'ko parandangan matoto'na dandaran sangka', parande tang tibendonna inde pananda bisara. Dikua denno upa' napoupa' anak natampa gayang bungsu nakondo tarapang angga tepo a'pa' leso karuanna angga to merrapu tallang. La maluangan tengka ke'de'na, la tontong la maluangan buangan kada, tontong situntun tua, ra'dan sitande paraya. Iko bonga. Ikomo tedong dipobia' borrong lan te lu ba'ba kalua'. Ikomo la diposulo parrang lan te pangalloan mawa. La tontong bia' borrong lumingka dao te kuli'na padang, tumete pa'taunan dao te balu langna lipu sanda kasalle. Iko puduk. Baginna padang dipantilang, tarukna Pongke Gumurruk, bati'na Pundu Sarae. Ikomo tedong dipasikambi' simbuang matua induk. Ikomo tedong dipabanu karurungan lan te pandari bolong. Dikua denno upa' napoupa', paraya napoparaya. Angga anak nadadian bungsu nakondo tarapang angga to merrapu tallang. La matua induk untorroi kuli'na padang la banu karurungan dao te balu langna lipu sanda kasalle. Iko todi. Iate parallu la tatananni talinga duanta, bassena dudung pindan, basse kasalle, todingi bulaanna rara makamban, tanda tasikna buku tang sipeaderan, kumua iatu rara buku dao mai tongkonan tae' nama'din la dipasenga', la bitti', la kapua, la sugi', la kalala, bassena dudung pindan, basse kasalle, todingi bulaanna rara makamban, tanda tasikna buku tang sipeaderan. Ikomo tedong disaile sule dio randanna langi', ditiro tuara dio lelean uran. Kumua angga kita to mentaun mata, la tontongki' sipadiong lisunna pala', sipalan se'ponna kalepak. Tang sipairisan angin membuntunna, tang sipasimboan darinding mentanetena, tallan dikawaian sisapu lentek, malabu' kila dao te kuli'na padang. La kukua sunduno kusampa inde pasa'na tedong, inde tammuanna karambau, kumua denni mani kusala kudandan, denni mani kutengkai kalo, kumua tang mitirona' raka mai, tang ta'parika matammi. Aku tali-tali bannu, aku songko' peladaran, la melada rata la bendan dio timban tingayo makaraengmi. Ke denni kadangku pakundun, ke denni bisarangku pakalubamban. Kamu nene' kuponene', makalima'na to dolo kupotau bunga', ma'iringanna Puang dao tangngana langi', te dao masuanggana to palullungan. La tontongna' la mipakilala, la nenne'na' la mikuan. Angku palolongi minna, angku paotonni kaluku, nalolong tang pakundun, natibasse tang pakalubamban. Kukua aku to pasumbungan puduk, denni mani kusala kudandan, denni mani kutengkai kalo. La tontongna' la mikuan, la mipatu dulu lanna', kupalolongi minna, kupotonni kaluku, nalolong tang pakundun, natibasse tang pakalubamban. Salama' lako kita sola nasang, Puang tontong umpassakkeki'. Ganna'mo a'pa' tedong dipao sau saba' sukku tu inan. Bonga, balian, todi, pudu' misa'. Kandaure. Dende oto lau lalan, bisa raka na diberu-berui dai oleh sau. Padolo tu rombongan. Rombongan dolo, Batu Lepong, Kandaure. Engkamo dolo sau masokan ki dan hidup. Bisa umbawai te pokon duku tuak. Na dipake ma'pasundun lao anu. Balian padoloi. Na mane bonga. Mane todi. Na mane pudu bisa. Dende oto lau lalan bisa raka mipalele dolo, na kadang mali tedong lako darusa. Rombongan, Pak. Rombongan dolo. Ata la tai na mane saute. Tai te. Oh. Ya mane tujuh. Rembang itu rombongan ni tio. Pela-pelai. 1457 ke 1. Apa ini? Rembangi. Kami lari-lari. Pentallung komi. Udah mati kan? Male komi susi to. Pentallung, pentallung. Tae' barang na bisa, pau pui rakke mi mati. Menggoreng komi susi te. Dolo, nala turu komi. Salilingkai ria na, memang ya. Mane pisah te. Sabar menanti. Ikut di sini. Mane pisah ko tu sabar mula sule mo. Mane pisah. Oh, mane penduang komi jaga komi susi te, oh. Penduang pake itu. Mane pisah to. Apa kamu yang bapak-bapak, bapak. Manarang mo iya kita, kita mata apa? Baik, mata apa? Mati kamu ya, anjing. Mane la ma'penduan te. Ma'penduan mo kita. Iyo. Ma'pentallu mo na. Baik. Ya Allah to. Salah reki. Oh, pangkai baru to, kau bahasa apa mikua? Dikua mi mareko, dami tegang. Ya, betul. La mi maro mo. Bisa apa? Bisa apa? Bisa apa deh, Ibu? Tanah bela gitu. Dia pula bela tua. Terakhir mo te. Terakhir. Patarrui terakhir mo. Ganna' mo pennapa tu. Eta apa tara sule den pala dipasundun inde. Dia apa tuh, diangkai itu? Masalah. Iya, Bang Angka. Angkana balian. Oh, balian. Angkana bonga. Oh, bonga. Angkana todi. Angkana puru. Mama, tadi Bapak. Angkana to parengnge'. Angkana to makaka. Angkana padampi. Angkana tulang bala. Angkana to mangura. Pada betul. Dapat bagian Besti, terima kasih. Ampa' lai bau sule. Lari kabar bete. Oke deh. Mantap. Waduh. Mana nih tadi itu? Apa bentuk kau tuh? Silakan. Mandi dole. Aduh, sampai. Sangmadeku to mangura, stainless dao mai boko. Baskom kapua. Ini, itu di atas. Lako pake mangkaki kumande tamaren pasilagan tedong. Tasirumpu-rumpu saba setengah mati ibu-ibu ke anu. Ini namanya Pak Lomo. Ini yang pakarnya Pak Lomo. Stainless kapua di dolo, mi, alanti dolo. Denraka stainless kapua iti, apa itu, buku pangira kapua. Ini siapa, anu? Aslan? Apa jang pende tu, dah mau pakai. Beres maraka tu ibu-ibu? Sambayangki majelis gereja. To matuangku sia siulu' sola nasang tu dipakaboro' lan Puang Yesu. Dio tingayota tu kande pa'kamase ullendui mintu' keluarga inde te inan. Sebelum kita nikmati bersama-sama, mari kita mengucap syukur dalam doa. Tak henti-hentinya Tuhan kami datang menghampiri hadirat-Mu yang kudus, mengucap syukur berterima kasih oleh karena Tuhan telah menyertai kami dari pagi hingga siang hari ini. Pada saat ini Tuhan, di depan kami tersedia berkat-Mu berupa makanan dan minuman yang telah disiapkan oleh segenap keluarga di tempat ini. Sebelum kami nikmati bersama-sama, biarlah Tuhan memberkati, melayakkan tubuh kami untuk menerimanya, sehingga menjadi kekuatan yang baru dalam tubuh kami untuk melanjutkan kehidupan pekerjaan sepanjang hari ini. Seluruh hidup kami, pekerjaan kami hari ini, kami mengusahakan dalam tangan Tuhan. Beri kesehatan dan kemampuan hikmat kepada kami semua, sehingga hari ini kami boleh jalani hanya seturut dengan kehendak-Mu. Ampuni segenap salah dan dosa kami. Kami sambut berkat-Mu ini dalam Anak-Mu Yesus Kristus. Itulah Tuhan dan Juru Selamat kami. Amin. Takmanu. Tiro bangmi tu budanna do, pebuda-budanna langan, tu sidora, pesidora-sidora duka. Den pa keluarga inde to dai lu babaran pedaya palambina singrekke. Peparan inde to anak dolo. Den duka siapa tu? Sini, sini, Bang, Le. Masih di sini, Bang. Makan dulu. Makan, Besti. Makan, Besti. Makan, makan. Bukan aku mami. Lako tomatuangku kita to sangpulo, ne ungkasibali-balian te lesangi te duku. Memori ni anak man. Memori. Tamu, kayaknya tamu, tapi kan itu. Tabe' lako tomatuangku sola nasang, la diona mai sambrina mai kalumpang, la diona mai tagari, o iate meranna ko la dipisahkan te kande lan. Na iate memang kalau pisahkan ibu lan, ko iate kampo kalumpang, ko la mialam to. La miangkan to tu mati, tu angkayanni sia nangkayanan tu to koranni. Angki mani ma'patanu te kande dua tagari satu. Angkana tomatuanta la liang kalumpang. Beres semua keluarga ibu-ibu. Beres mo. Tagari satu, tama perai dolo. Tama pamali apa? Nalaku to mangura, mimali tes balik-balik umpamali ke angkana te tomatuanta, lako to inanna. Damo dipokada kumua sipada to, male bangmo komi to mangura, sadar bangmo komi male mai. Angkana tagari dua. Angkana tagari tiga. Angkana tagari. Angkana tagari. Angkana tagari marante. Angkana tagari marante. Angkana tagari satu. Angkana tagari. Male-male komi to mangura, ta sibali-balian te. Mare pamale te angkana na tomatuanta. Sarondeng ente, ya, sarondeng. Bang, ini tilo, we. Sepuluh. Erwin. Angkana sarong pada bulan. Angkana keluarga dalam bukunanna, perera. Kurang kan kali lo foto. Kalau lama mau kira ko, tomatuanta angkatan satu. Yo, kira udah lo. Terong, terong. Terong putus. Na perai tu jalan kemati sama ate mau tidak jangkai dolo. Dipokada dolo, kalian itu, tedong dipatang jangkai. Iate kamu anak to mate sia pembawa tedong, ora miperai tu angka tedongmi. Den mani taki sabu dako, ora melapu komi. Oh. Anna den mani palena na. Iate tedong, ora jangkai mo. Angka tedongna keluarga na Yuni. Udah rono maisa. Angka tedongna keluarga na Depi. Mai palur meri tu kosongna. Kami masuk terus lele, terus sana. Jo, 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 madok ko, jo. Nereng tilan, oh. Kai sule sama narona anu. Tentang narona. Sembarang. Udah. Ini alan to, anu. Banyak, perlu main tu. Iti dio. Iti dio Mama Yuyun ne. Iti jo. Mama Yuyun. Jo alang jo. Papa Sering. Pesan dia. Mera. Iti lo paladan no. Lo paladan. Lo paladan nanu mungureng. Papa Jimmy, ya. Salah tahu. Papa Jimmy. Angkana sarong tangga tondok. Pengatuanta lan tondok te. Angkana saroan todonu sendiri. Iya, betul. Kan. Angkana saroan todonu sendiri. Angkana saroan todonu, tabe', angkana saroan nangka. Tabe', den pake la diparampo lako kita to matuangku lan Kajari 1. Iatu jona kaparengngesan jona Asse, la napatuo Ne' Manika. Angkana saroan tanete. Iatu jona Ne' Manika Padampi, lalu lako Papa Rizka. Ya, susi moto. Jadi iatu jona Ne' Asse la napatuo Ne' Manika. Iatu jona Ne' Manika lalu lako Papa Rizka. La malesu tarangi sola nasang. Masiang mani dua bong ta kong ma, ne nongki ne tutan, ma, ne nongki sisi to. Lako tu tomatuangku, ianna den te to male ma'patado, maledi kami kuapa limai. Dana kalakam to ma'patado. Aman mereka tu. Ya, angkana pandita sambali jemaat Kalumpang. Angkana kapala Kalumpang. Angkana lurah Kalusu. Ester Marta. Sini, kasih banyak Nanda. Iya, ada. Papatika. Inde, inde, Mamangga. Papatika. Mamangga, inde, Mamangga. Papatika. Papatika. Papatika, Papatika tu ina. Papa Putri. Oh, tidak, ini, ini. Iate kamu ke parenge, tapu, maka tu kene masalah. Sama susi na to sipakilala, ileko mi mani masalah, maka tu maya pato kaya na tasam ke kamu masalah. Lakkana anak tongkaka. Ada ini dengan kita pai panina. Makanya silasa ko nanu kanu ke bukan itu apa? Papai panina nai. Papa Ipan. Papa Ipan, mina ko nai na to ka to. Papa Epan. Ya, ya, silolonganmo. Sungai itu tulisanna sipakilala. Ya, silolonganmo. Ya, sipalanjut pada tomekaka. Maperangi ko, rapa-rapa tempat. Rapa ko, kira itu, enggak, ya, sabayan ko na. Kalau enggak, kita mapatado ke marebo ko mi. Ada banyak na ya to. Lalu aku makan anak pemekaka. Angkana Yapi. Angkana Era. Angkana Nanto. Angkana Riki. Ya, ya, ya. Angkana Rian. Angkana Rama. Angkana Papaen. Angkana Ampon. Angkana Papika. Angkana Jale. Pura laku atu kaka to. Lalu laku kan palampi. Ulang pertama apa ya tadi? Angkana Lura, Tagari. Angkana Parjura. Lalu aku kampare, apa itu, kau buntu deh sama buntu lo lagi sabu deh. Nama tanda ini, pengen kita mati ya, dan mari kepada ya. Angkana Mamedi. Angkana Mama Henry. Angkana Papa Repi. Repi. Mikel. Biar dulu. Papa Kenso, terkadang terus kalah. Papa Kenso, Papa Kenso. Papa Kenso. Papa Kenso. Papa Tito. Dami mareko ya. Itu nalu rekke bang to. Iyo, lagi motor dami. Ini liu. Oke, baik. Baik, ada tuh. Kembali tuh. Oh iya, sini Mama enggak? Papa Ira. Ma'perang to kadundung. Belum mau kadundung. Enak. Lako kan kadundung ya. Kadundung make. Papa Upi. Papa Lies. Papa Director. Papa Leoki. Angkana Papa Susi. Angkana Papa Susi. Papa Susi. Angkana Papa Prening. Angkana Papa Prening. Angkana Mama Fidel. Angkana Mama Fidel. Tante Roni. Den so apa inde tu Yusar so. Den Pongel. Den so apa inde tu Ibe. Ada Ibe, Ibe, ada Ibe. Ada Ibe, Ibe. Mama Seri, Mama Yuyun. Papa Seri, hei. Seri, Mama Seri, Seri. Angkana Martino. Ianna den siapa lan, oh, perhatikan di rumah, ini. Nah, no. Sudah ketemu apa silakan. Ini di Bobai ini enak dimakan. Bobai, guys, oi, mammi' na. Mammi' ini pokoknya. Oi, lunak, guys. Makan ini. Kami sudah tu, assalamualaikum, teman murah, salam teknologi, pemati ramai penuh. Ini dia sini, Cina. Teton lama-lama. Teton kana temenani. Panasu. Oden. Ya. Mantan nang ampana tau. Ya, sama saya. Iya.